Oke, selamat siang dan selamat beraktivitas teman-teman. Kembali lagi bersama kita Rizal. Rizal Rimba. Sekarang buka gergaji. Nampak lah dari jauh. Ini teman-teman proses penyetelan mata gergaji Somil. Ini operator kita ini kawan-kawan, operator kentang nih, bukan kaleng-kaleng ini. Oke teman-teman, jangan lupa like, subscribe, dan di share teman-teman. Like, komen, jangan lupa loncengnya dihidupkan agar channel kita berkembang biak teman-teman.